Haleluya. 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 O sa sereki dina tiko? Ha? Baleta eso e sautu ga mai, eso e vakasiti. Hey, vakaraitaka ke ni o sa sereki. Vakaraitaka vua na Kalou, Turaga, au sa sereki. Kerea meda tu cake vata. Haleluya, au sa sereki. Au sa sereki tu e cake. Oh, au sa sereki tu e cake. Io. Au sa sereki tu e cake ena vukumu. Au sa sereki tu. Haleluya. Au sa sereki tu e cake. Au sa sereki tu e cake ena O cei tale? O cei tale? O cei tale na noqu Kalou? Io, haleluya. O cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu Kalou? Jisu ga na Tui. O cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu Kalou? O cei tale na noqu Kalou? Jisu ga na Tui. Au sa sereki. Au sa sereki. Au sa sereki. Haleluya. Au sa sereki. Au sa sereki tu e cake ena vukumu. Au sa sereki tu e cake. Au sa sereki tu e cake. Au sa sereki tu e cake ena vukumuni. Noqu vinaka, noqu vinaka sa i Jisu. Io, io, haleluya. Noqu vinaka sa i Jisu na nodra Tui na tui. Noqu vinaka sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu. Noqu vinaka sa i Jisu na nodra Tui na tui. Haleluya. Hey, Calvary Temple, sereka tale dua nomu vosa ni vakavinavinaka. O, vinaka vakalevu na veisereki. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu na tiko vinaka. Haleluya. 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 Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Haleluya. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Haleluya. Haleluya. O, vinaka vakalevu na neimami Kalou. Haleluya. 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 Haleluya, haleluya, haleluya. E dodonu, e dodonu, e dodonu. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu, Jisu. Haleluya. Blessed Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Na nona loloma. Aleluya. Aleluya. Laveta mada ga nomu vakavinavinaka vua na Kalou. Laveta na domomu, laveta na yalomu. Vakacaucautaka na Kalou ena yakavi mataka vinaka ni siga edaidai. Aleluya. Turaga, keimami curuma nomuni vale edaidai. Keimami sere ena vakamuduo, ena vakavinavinaka. Keimami sere ni keimami kila, Turaga, ni dua na Kalou sa tiko vata kei keimami. Keimami seretaka na nomuni levu. Keimami seretaka na nomuni kaukauwa. Keimami seretaka, Turaga, na veika lelevu ko ni sa vakayacora. Ni keimami kila na Kalou keimami qarava e sega ni tamata me dau vosa lasu. E sega ni tamata me tiko vei koya na yaloyalo ni veivukiyaki. Kemuni na Kalou dina duadua ga, mai lomalagi e cake, vuravura e ra. Sa sega tale e dua na Kalou e tautauvata kei kemuni. Keimami vakavinavinaka, Turaga, ni keimami tiko nomuni vale ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na bula soli wale. Vinaka vakalevu, Turaga, na veimaroroi. Vinaka vakalevu na veivakarautaki na Kalou. Keimami kaya, Turaga, ni keimami kalougata ni keimami vakararavi vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka, Turaga, na isoqosoqo lotu vinaka oqo. Na veika lelevu ko ni sa vakayacora tiko. Nomuni sa vakayaco ka, nomuni sa sauma tiko na masu. Nomuni sa vakabula yalo tiko na Kalou. Nomuni sa veisautaka tiko na veika, Turaga. Mai na ca mai ki na vinaka na Kalou. Mai na vinaka ki na uasivi sara. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na nona bula nomuni lumuti, Turaga, na italatala qase ni soqosoqo lotu oqo, nona bula, nona vuvale. Vinaka vakalevu na vuku, na kaukauwa, na yalomatua. Vinaka vakalevu na lewa vinaka na Kalou. Sa masu me vakaukauwataki tiko ga, me vakaikuritaki tiko ga na bula vinaka. Nodrau bula vakaveiliutaki ena siga edaidai. Bula ni matabose ni qase ni lotu, matabose ni tuirara, vei ira na councillors kece na Kalou. Liuliu ni veitabana, Turaga. Councillors ni veiwasewase e 22. Soqosoqo lotu, Turaga, na veimatavuvale, keimami sa cabora vei kemuni. Keimami sa vakavinavinakataka tiko na Kalou nomuni sa vakayaco ka tiko. Nomuni sa cakacaka yaco tiko ena veibula vakayadudua. Keimami sa vakarokorokotaka kina na yacamuni. Vinaka vakalevu, Turaga, nomuni sa vakayaco ka tiko neimami matanitu lomani o Viti. Nona bula na Turaga na Peresitedi. Nona bula na Turaga na Prime Minister. Vei ira na Cabinet Ministers, na to ni veisaqa. Turaga, keimami sa masu na Kalou edaidai, o Viti me sa tiko ga ena qeteqete ni ligamuni. Neimami vinaka, Turaga, sa tiko ga vei kemuni. Ni vakayaco ka. Ni tabonaka, Turaga, na ca. Me cecebui tiko ga na vinaka vei keimami. Me vakarokorokotaki ga kina na yacamuni. Vinaka vakalevu sara, Turaga, na mataka ni siga edaidai. Keimami tataunaka, Turaga, vakadua tale nomuni lumuti na italatala qase Andrew na Kalou. Turaga, keimami sa vakavinavinakataka tiko na bula ko ni sa vakasuka, ko ni sa vakasucuma. Keimami masu me vakaikuritaki na Kalou na bula vinaka, na kaukauwa. Vinaka vakalevu, Turaga. Ena gauna, Turaga, e laveti kina na yacana vei kemuni. Turaga, keimami sa vakavinavinakataka nomuni sa vakayaco ka tiko, Turaga. Vei iratou na gone, Turaga, vei Rajini, Litia, vei rau na isolisoli na Kalou. Ena gauna vakaoqo, Turaga, me ratou dei tiko na Kalou, ni ratou kila na nodratou vinaka na Kalou e tiko ga vei kemuni. Ni maroroi na nodratou bula na veitinani, me ratou nuidei tiko, Turaga, ni ratou kila, Turaga, ni yaco na liwa na cagi leca ni bula, Turaga. Kemuni, Turaga, ko ni tu raviti iratou. Vinaka vakalevu sara, Turaga, na siga edaidai, na isoqosoqo lotu vinaka oqo. Era tu nomuni vale edaidai, duidui tale tu ga na leqa era dui kauta mai. Turaga, ni sotavi ira vakayadudua sara. Me ra suka i ke, Turaga, ra lako na vakacegu ena reki. Ni ra kila na Kalou era mai masuta, era mai qarava, sa sotavi ira vakavinaka ena mataka oqo. Na soli, Turaga, na toro vei keimami. Ira kece vakayadudua era na dodoliga kina taga ni soli. Turaga, na veika era qarava mai loma ni macawa, era kauta mai edaidai me ra mai solia vei kemuni. Ni vakalougatataka nodra bula, nodra vuvale, me vakarokorokotaki kina na yacamuni. Vinaka vakalevu sara neimami Kalou ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni vosa keimami na rogoca edaidai. Ni vosa vua na nomuni lumuti, vosa vei keimami, Turaga. Me rogo duadua ga na domomuni, me galu na tamata. Vakarokorokotaki na yacamuni edaidai. Vinaka vakalevu na yalo era vakalesui vei kemuni. Vinaka vakalevu na bula mai na tauvimate. Vinaka vakalevu, Turaga, vei ira na vesuki era na sereki. Vinaka vakalevu na cakacaka mana, rokovi, laveti na yacamuni. Keimami masu, sega sara na yaca tani. Ena yaca ga ni Luvemuni ko Jisu neimami isoro donu ka iVakabula dina duadua ga. Amen. Amen. Kerea meda dabe sobu tale. Kalou vinaka na Kalou eda qarava. Se vavei? Kuretaka mada ga na liga na wekamu toka qori e yasamu. Na imawi, na imatau. Tukuna vei koya, au marau niu raici iko ena vale ni Kalou. Haleluya. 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 Ena vukuna ga na noda italatala qase ni valutu vinaka oqo i Calvary Temple, toro na gauna oqo, mo kidavaki keda vakadudua. Na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, na wasewase e 22. Na vanua ni cavutu mai kina, ni sa kidavaki ena yaca e uasivi, na yaca e cecere, ena yaca ni Kalou. Praise the Lord. Vinaka vakalevu na gole mai. Vinaka vakalevu na vosota voli mai, na noda mai sokalou, ni sa kidavaki ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakatale kina vei kemuni na neimami vulagi. Ke o kila ni o se qai curu vakadua mai, se qai lotu vakadua vata kei keimami, kakua ni rere, kakua ni madua. De beka vei keda. Vinaka vakalevu, dua na goneyalewa sa toka na yasamu imatau. Haleluya. Ni tucake tiko, dua tale. Dua tale, kua ni rere. Dua tiko ga vakaveiwekani. Dua na isolisoli. Praise the Lord. Haleluya. Rua le rua. Dua tale. Dua na marama tina. Ni tucake tiko, ni tucake tiko. Haleluya. Taburoi cake. Ena vukuna na italatala qase, keimami sa kidavaki kemudou ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na nomudou mai digitaka mo dou mai sokalou vata kei keimami. Sa neimami masu me na vakalougatataki kemuni na Turaga. E Calvary Temple, vakasoqosoqotaki iratou mada na noda vulagi. Dou taura tale na noda mai dabe ena siga levu edaidai. Vakatale kina vei kemuni na sema tiko mai na volamata ena taudaku kei Viti, vinaka vakalevu na sema tiko mai, ni sa kidavaki tale ga ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa neimami masu tale ga me na veivakalougatataki tiko na Kalou ena veivanua ni veiqaravi voli tiko mai kina ena siga ni Turaga edaidai. Vica ga na veivakananumi au gadreva ga meda veivakananumi voli kina. Ia ni oti ga na lotu ga oqo, na siga levu oqo, na Ministry Sunday ena vakayacori tiko na veivanua eda na dui gole kina. Sa kerei meda kua ni vakusakusa baleta ni na dua ga na noda lotu. Praise the Lord. Ena Ministry Sunday ena siga nikua ni oti ga na noda lotu ena veimama ni 10 oqo. Vakatale kina na masumasu sega ni yalani rawa. Ena vakayacori tiko ga na masumasu, na Zoom prayer, ia na tekivu mai na 5 ki na 6, mai na Moniti ki na siga Vakaraubuka, kei na vakatale kina na wasewase ko ni sa dau vakaitavi tiko kina ena vuku ni noda Zoom prayer. Ka salamuria tale ga na kena lolo. Praise the Lord. Praise the Lord. Au vakabauta ni o vakayacora tiko ya ena noda lolo vakawasewase, vakatale kina na wasewase e masumasu tiko na macawa tiko mai na Moniti kei na siga Vakaraubuka. Noda ituvatuva ga ya na siga Tusiti, noda lotu ni wasewase lalai, vakatale kina na siga Lotulevu, noda lotu ni district kei na vanua kei na kena gauna e vakayacori kina. Veivakananumi tale ga vei keda na siga Vakaraubuka oqo. Siga Vakaraubuka oqo na vakayacori tiko vei keda na sasamaki. Kena ibalebale e holiday tiko. Holiday tiko ni Diwali. Ena siga ni vakacagicagi na siga Vakaraubuka oqo. Eda na mai sasamaki tiko. Se bera ni da gole mai sasamaki, rogoca oqo. Eda na mai sota kina na 5 na kaloko na mataka lailai. Emeni. Vaka ni se qai vakaraici au. Da na sota ke 5 na kaloko ena siga Vakaraubuka. Da na mai masumasu rawa se bera tekivu na noda sasamaki. Ena siga Vakaraubuka kei na gauna na 5 na kaloko. Ya ga na veivakananumi vei keda, vakatale kina na Siga Tabu oqo, sega ni veisau vei keda na noda lotu vavalagi na 9 na kaloko kei na noda lotu na veimama ni 10, ya na lotu vakaviti. Vakatale kina na ituvaitutu ni Harvest Vernacular na vakayacori tiko na kena yakavi, ya na 5 na kaloko. Vakavinavinaka tale ga ni sa mai vakacagau sara na veivakalotutaki vakayacori mai Raiwaqa ena macawa sa qai oti ga qo. Vakasausautaka mada ga na Kalou. E haleluya. E haleluya. Veiveisau na draki, tau na uca. Sega ni veisautaka na kena vunautaki tiko ga na kosipeli. Haleluya. Baleta qo na itavi daru vakaroti tiko kina. Se vavei? Haleluya. Vakavinavinaka vei kemudou na yada na masu tiko mai. Dou masu tiko i ke. Vakayacori tiko na ivunau. Sega wale ga ya, e soli bula tale tiko ga o Raiwaqa. Sa da vakavinavinakataka ga na Kalou. Vakavinavinaka vakalevu na gumatua ena yalodina ena veimasulaki na macawa se qai oti ga qo. Sega wale ga ya, sa tu tale tu qo loma ni macawa qo, dua tale noda veivakalotutaki. Tekivu tale na Moniti. Ena vakayacori tiko i Vatuwaqa. Haleluya. Haleluya. Sa da vakayacora ga na noda dina. Se vavei? Na time frame ga soli vei iko na Kalou. Me yacova mai nikua, so sa tiko na 40, 50. Cakacaka tiko. Baleta na cava, rogoca qo. Dua na siga sa na oti na veiqaravi qo. O na duri ena mata ni Kalou, ena qai tarogi iko koya na nomu veiqaravi. Haleluya. Loma ni macawa qo, Vatuwaqa tale. Hei, vakasausautaka tale na Kalou. A noda veivakalotutaki ena siga vinaka nikua. Da vakavinavinaka tale ni ratou sa tadu lesu tale mai o ratou na nodatou cauravou kei na goneyalewa. Bulabula vinaka na talatala ni praise and worship. Na italatala Tuqica Cakau vata iratou na nona timi, era lako ena dua na vuli mai Serene, sa rogoca ga na kena totoka vakacagau. Keitou sa vakavinavinaka vakalevu ni sa veimaroroi tale na Kalou, era sa lesu tale ga mai. Sa leqataka da qai vakadua. E vakasausautaka na Kalou. Sa vakavinavinaka ni sa mai vakayacori sara na itavi era lako voli kina ena vuku ni vuli na siga, na vica na macawa sa oti. Vakatale kina, kevaka o se bera ni o register, o sa koto qo. Kevaka o se bera ni o register, sa kerei, rawa ni solia na yacamu, sa tiko na kena, ira na cauravou, na goneyalewa. Rawa ni o rairai mai na valenivolavola mo rawa ni register ena noda lotu ni CT60 ena vakayacori tiko na ka 13 me yacova na 17 ni Noveba. Praise the Lord. Rairai mai na valenivolavola, sa tiko na kena matailalai, rawa ni register rawa. Ia, na kena vakadeitaki tiko na yacamuni mo tiko tale ga ena noda veivakananumi ni CT60 ena ka 13 ni vula o Noveba. Ya ga na vica ga na veivakananumi vei keda, au vakabauta ni o marautaka tiko na Kalou. Ka 27 tale ni vula o Okotova sa da yacova tale edaidai. Haleluya. Na icegu ni bula solia na Kalou. So ra tauvimate se ra mai lotu tiko, vinaka vakalevu. Sorataki vei ga na ka e rawati mai vale, o guta mai na mai lotu, vinaka vakalevu. Kakua ga ni veisautaka na nomu cava, nomu cabe mai na vale ni Kalou. Mai qarava na Kalou. Haleluya. Haleluya. Dua tale na ka, dua na ka, se bera ni da rogoca na vosa ni Kalou. Na macawa oqo na macawa tale ga ni veitarogi vei ira na luveda. Kevaka iko kila ni o form 6, form 7, o vinakata mo tucake. Cauravou, goneyalewa, da na vakarau masulaki ira vua na Kalou ira na luveda. Dua beka vei keda se na veitarogi loma ni macawa oqo, vinaka. Haleluya. Laga vakamalua vei keda o talatala Sere, the longer I serve him. Tabaroi cake. Da na vakarau totoruti ira vua na Kalou. Haleluya. Haleluya. The longer I serve him, the sweeter he grows. Haleluya. The longer I love him. Kevaka iko kila nona itubutubu, iko tucake tiko, gole vei koya, lai tabaki koya. Da na vasurata na qase ni lotu me na gole cake mai. Haleluya. Me kua ni tu duadua dua na goneyalewa. Ira na luve i Kalevai ra tucake tu qo, me kua ni tiko duadua. Lako lai tabaki ira. Tabaroi cake. Levu ra tiko na tabaroi cake. Haleluya. Longer I serve him, the sweeter he grows. Veisiga kece. Veisiga Turaga, keimami tacake vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka na gauna totoka oqo. Ni rawa ni keimami nanumi ira na luvei keimami era tucake tiko e matamuni ena mataka edaidai, me ra nanumi ena masu vei kemuni. Ni bera tiko na veitarogi ena macawa mai oqo, Form 6 kei na Form 7. Keimami vakavinavinakataka na nodra bula na luvei keimami. Keimami vakavinavinakataka na vuli ka ena loma ni yabaki. O, era na sega ni tu taudua se galili ena gauna da beci kina na pepa ni veitarogi. Vakalesuya mai vei ira, Turaga, na veika sa vulici rawa ena loma ni yabaki. Ni vakadinadinataki kemuni vei ira, me ra kila ni ka dina na vakabauti kemuni, ka kaukauwa na vakararavi vei kemuni. Keimami laveta na nodra bula vei kemuni, nodra veimataka, na vanua era na vuli kina, na vanua era na cakacaka kina. Sa tiko na nodra ituvatuva na luvei keimami. Ni ia na veivakadeitaki ena mataka oqo me ra kila ni sega ni ka wale na vakararavi vei kemuni, Jisu. Katuba e tasogo ni na dolava. Na veika e dredre ena rawarawa. Na icolacola e bibi ena mamada. Na sala e buawa ena matata. Ni ko ni sa vakaliuci na Kalou ena mataka edaidai vei ira na cauravou kei na goneyalewa, veita vata kei na, vinaka vakalevu na veisusu ena loma ni yabaki oqo. Keimami nanumi ira tale vakadua vei kemuni ena mataka edaidai. Macawa mai oqo me dua na macawa vinaka, macawa totoka. Era na vakadinadinataka na luvei keimami ni ka dina na vakararavi vei kemuni, ka kaukauwa na vakabauti kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu na siga totoka edaidai. Vinaka vakalevu ni solia tiko na bula vinaka, na kaukauwa vakayalo, vakayago, na vuku vata kei na yalomatua. Vakalesui mai vei ira na vuku, na kila ka, na veika era vulica rawa ena loma ni yabaki, Turaga, me rawa vakavinaka na cakacaka ni dauvosota ni ko ni sa veivuke ena nodra bula ena mataka edaidai. Vakalesui tiko vei kemuni na vakavinavinaka kei na vakarokoroko me nomuni na Kalou ena mataka oqo. Jisu na iVakabula dauloloma duadua ga. O, vakasausautaka na Kalou ena mataka edaidai. Amen. Da vakavinavinaka ni bulabula tiko na noda dauvunau. Praise the Lord. Keitou lesi kovi koya na italatala. Sa davo tu. Tukuna o koya vei keitou, a voleka na toso. Keitou kaya vei koya, tere rawa talatala. Tere rawa. Ia da vakavinavinaka ni ra bulabula vinaka. Da vakavinavinaka ni Kalou se rawa ga ni vagataki ira. Haleluya. Vakarautaka na nomu iVola Tabu. Da sureti ira na italatala i Nia Tukana me ra gole mai, me ra wasea vei keda na vosa ni Kalou. Dua mada na noda vakasausau ni ra gole mai. E kilikili me rokovi ko Jisu. Ni sa dodonu me dokai na Kalou. O, me nona, me nona ga na lagilagi. Me laveti, me laveti na Karisito. E kilikili, kilikili me rokovi ko Jisu. Ni sa dodonu, ni sa dodonu me dokai na Kalou. O, me nona, me nona ga na lagilagi. tale na Jiova Jaire. O iko vakarorogo tiko mai qori, loma ni nomu vale, davo tiko na davodavo ni tauvimate. Vei kemuni kece na retire ni vakarorogo tiko mai qori. De dua o iko vakarorogo tiko mai na nomu otela, se o vodo motoka tiko, ena laga tale na sere oqo o Jiova Jaire, na Kalou na sotava nomu leqa ena mataka ni siga edaidai. Jiova Jaire, sa vakarauataka. Na Kalou na sotavi iko tale ga. Whatever you're going through, God will meet your need. His name is Jehovah. Jehovah Shammah. Jehovah Rapha. Jehovah Nissi. Yo. Tara mama, mama, mama. Tara, tara mama, mama. Keimami sa vakavinavinakataka na veivakabulai o ni sa vakayacora. Keimami sa vakavinavinakataka na veisotavi o ni sa vakayacora. Dolava na yalo i keimami me keimami rogoca na nomuni vosa. Vua na nomuni sui ni cakacaka, tasereki na yame. Lako nomuni vosa na kaukauwa, na mana kei na dina. Jisu na iVakabula taudua ga. Vakalekaleka vei keda. Ulutaga, engage to the marketplace. Engage yourself to the marketplace. O keda kece na dabe tiko qoka, wili kina mai cake, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, tabu saka yani, vakaogai iko ena kena rawai mai na yalo. Vakaruataka tale. O keda kece na dabe tiko qoka, wili kina mai cake, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vakaogai iko ena kena rawai mai na yalo. Na vosa qo na engage. Ratou kila tiko na turaga ni valu, kila tiko na turaga ni valu mai na Tokalau i Loma, turaga ni valu Vatuwaliwali vata kei turaga ni valu Waqa ni Vavalagi. Na vosa qo na engage is a military term. Involve someone's interest and attention. Kevaka o sotia, involve taka na attention kei na interest nei commander. Kevaka o ovisa, involve na interest kei na attention ni commissioner of police. Ia ni da sa mai tu oqo, vakasoqosoqo lotu, involve the attention and the interest of the King of Kings and the Lord of Lords. vakamacala na engage ena military term, move into the operating zone. Dou kaya vaqo talatala Colata, sa ra levu ga na campaign. Move into the operating zone. Dua tale kena vakadewa, be occupied. Kakua na rauni tu boto. Oti ga qo, for God everything. Veisau mada na bula. Oti qo, tukuna na yalo vei taxi driver ni kauti iko i vale. Veisau mada. Vuka vei koto sa tu na veisau mada. Sa sobu vaqo vua na basi, qai tukuna vei driver, "Thank you, driver. God bless you. Jesus loves you." Lako sara. Veisau mada, da veisau mada. Dua tale kena vakadewa tiko qo. Begin to fight. Au sa via veivakacau sara tu ga qo. Tucake mai Jisu na vosa. Au sa via veivakacau sara tu ga qo. Sa via veivakacau sara tu ga qo. Na vakalevu ni ka tuirara me kua. Your marketplace can be your work environment. Lai vakakoya yago na gym. E na vanua rawa ni rawa yalo kina. Vei kemuni na vuli, higher education, e na vanua rawa ni rawa yalo kina. Vanua nomu tikotiko, nomu koro. Keitou se qai oti ga mai qo na Vakarauwai na bogi caka na Buca Day mai Nadi. Vaqo e bau caka i Suva. Levu na village day caka tiko qo, lako yani, wasea, wasea na nona dina. Your marketplace can also be your family. Amen. Serve God wholeheartedly. Vaka mada vei koya tiko sa mutu na va, serve God wholeheartedly. A da qarava mada ga na Kalou qo. Vakatara mada mo wasea vei kemuni so na stacks, so na data. Vanua au lako mai kina, a da veivosaki ga na data. Dou kaya vaqo mo taga dua na dauqito raka. Only God we trust, the rest data. Na gauna sucu mai kina na Gone Turaga o Jisu Karisito me yacova mai qo sa 2000 vakacaca na yabaki. This great commission is still a challenge. Vakaruataka tale. Na gauna sucu mai kina na Gone Turaga o Jisu Karisito me yacova mai na yabaki oqo, sa via 2000 vakacaca na yabaki. Na kena rawai mai na yalo, e se tiko ga na kena bolebole. Sa da sivita mai qo e vakacaca 70 na tabatamata. 50 generation mai na gauna sucu kina o Jisu me yacova mai qo, na kena rawai na yalo, se da bolei tiko ga kina. The Assemblies of God, since the establishment in 1926, 2026, we will be celebrating the 100th anniversary. Till now, the Great Commission is still a challenge. Calvary Temple will be celebrating the 60th anniversary this year. The Great Commission now, as I speak, is still a challenge. There is great work to be done. Levu. Levu. Ena global level. Siga Tabu sa oti, tukuna tiko, wasea tiko vei keda na noda director of mission, na italatala qase Alipate Cakau. Me yacova mai qo, 53% of the whole world se bera ni ra rogoca na dina ni kosipeli. Oceania level, kauta mai vei keda na tiko qo na Pasifika. Papua New Guinea, 10 million population. Me yacova mai qo, only 10% of the 10 million is Christian. Kena ibalebale ya, Papua New Guinea, se ra tu o ira se bera ni ra rogoca na vosa ni Kalou. Bring it closer to home. Vuki vei koya tu sa mutu na va, koto voleka mai valenilotu. Tukuna vei koya. We have come a long way. 1964 to 24. We supposed every wasewase to win 10 new souls. For the year, 220 new souls. A vo ga qo vica na vula, the Great Commission is still a challenge. Koya ko sa caka tiko na veivakalotutaki. Sega wale ga ya, iko rawa ni vakayacora tale ga na nomu veiqaravi e veivanua tu kina, kena rawai mai na yalo. Noda vanua vinaka qo o Viti, viavia 900,000 na lewe ni vanua, 20 na pasede, 27 na pasede ga e lotu vaKarisito. O ira na Muslim, me yacova mai qo, 67 na pasede sa ra lotu Muslim tiko. 2007 e 20 vakacaca. 2007, tauri kina na stats ni matanitu wasea tiko qo. Me yacova mai qo, 63 na pasede na Muslim sa ra convert mai me ra Muslim. Dua na bolebole levu tiko. Emeni. Engage to the marketplace. Dua na bolebole levu tiko. Have the courage to engage yourself to the marketplace. Have the courage to engage yourself to the marketplace. Noda lesoni Marika 8, 36, 37. Vakoto qo na kena rorogo. Ia ka cava na kena yaga vua na tamata me rawati vuravura taucoko, ka vakayalia ga na yalona? 37, se cava ena solia na tamata me sau ni yalona? Rai tiko mai na Kalou levu oqo ko Jiova ni raici keda tiko mai. O koya sega ni raica tiko o koya na ka era rawata. Sega ni raica tiko o koya na itutu. Sega ni raica tiko o koya na rogo. E duatani tiko na nona rai, rai tiko mai na Kalou levu oqo. Qai raica tiko o koya na veika kece era sa rawata. E yali tiko o yalo. Ko na yali ya, vanua ya taru sema kina o kedaru. Taru semati kedaru yani me vakabulai na yalo ya. Kevaka vakatarai, kevaka vakatarai. Meu vakadewataka na tiki ni Vola Tabu qo. Kevaka au vakatarai. Vei kemudou na qase. Ena vaqo na kena vavakadewa au na biuta. Na cava na kena yaga vua e dua mai lotu, lotu, lotu tiko ga, Siga Tabu mai, Siga Tabu yani, Siga Tabu mai, Siga Tabu yani, dabe tiko ga i keri, same shit, same shit, same shit. Cava kena yaga vua e dua mai lotu, lotu tiko ga, sega ni bau rawa e dua na yalo. Vuka mada vei koya tiko sobu, tarogi koya, sa bau rawa e dua na yalo. Tarogi koya. You should have the intention and the interest of the King of Kings when you come to church. That is your first priority. That is your job number. That's why God saved you from that sinful world. Mo mai qaravi koya mo rawai e dua na yalo. And if you are not doing that, listen, you're missing the mark. Va ga na dina. Se bera ni dabe tale yani. Va ga na dina via wasea. Why? Why should you engage? Na cava meu vakaogai au kina na kena rawai mai na yalo? Why? Matai ga. Jesus Christ is coming soon. I repeat myself again. Why you should engage in winning the soul? Because Jesus Christ is coming soon. We have no time to waste. Sa sega ni gauna oqo mo vakaoti gauna. Vakatakilakila sa tu ga na veivanua. Dua na Vakatakilakila wasea o Jisu na Maciu 24. Tikina e 6 e vakoto oqo, dou na rogoca na ivalu kei na irogorogo ni valu. 19, 14. Tekivu kina na imatai ni valu, World War I. 19 39, tekivu kina na World War II. 1950, tekivu kina na Korean War. 1955, tekivu kina na Vietnam War. 2022, tekivu kina na Ukraine War vata kei Rusia. Tokalau e loma, kila vinaka tiko na qase waliwali. 1948, rau sa tekivu veivaluti kina Arape kei Isireli me yacova mai na siga edaidai. Na cava ya? Dou na rogoca na irogorogo ni valu. Sa tukuna na Prime Minister mai Isireli, UN force, vagalala. O, ko dodonu me ratou na cakava na veivasaututaki qo. UN force, dou vagalala. Vica na gasaukura e yaco tiko qo va na base ni UN force. Sa ra kauwai tiko na lewe ni vanua i Viti. Baleti ira na noda sotia. Tukuna vaqo na Prime Minister, era sega ni rawa ni retreat kevaka sa kaya na UN, ia keitou sa cegu. Masulaki ira vakalevu na noda sotia. Na cava ya? Sa voleka ni lesu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Tikina e 7, veibolebole ena veimatanitu eso kei na veivanua eso, ena tavuki na veivanua. Sa dau raica na cagilaba tiko mai Amerika, Florida. Au rogoca ni vuka cake na motoka category 5, keitou toka Western category 4. Category 5 na motoka e kele tu ga sa vuka tale cake. Veiuneune ena tavuki na vanua. Na cava o via kaya tiko i ke? Vinaka Nau. Rai o Nau beka ga vakarorogo tiko. A voleka. Kakua ni kidacala. 666. Eda kaya tiko qo. Ni na mai liutaka ni da sa lako, rogoca. Nona valenivolavola sa tiko qo i Viti. Organization OG, code name 1155. Kemudou na mataivalu dou kila na vosa tiko kina. Sa tiko e Viti, o ira na noda gone, sa ra cakava tiko na kena porokaramu. Liu da dau rogo, oi, mai Europe, e? Oi. O koya na mai Amerika beka, e? Oi. De dua mai Lodoni. Oi, sa tiko qo e Viti, vukavuka tou sa tiko qo e Viti. E sega tiko nona office. Nona office qo. Vakarautaka tale. E sega tiko na nona office. Nona office qo. Na ka au kaya tiko ya, au sa voleka ni lesu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Engage yourself to the marketplace. Kena ikarua ni dina. Rewards will be given in heaven. Dua na cakacaka qo e tiko na kena icocovi. So tale na cakacaka o nanuma mo cakava ga o iko, e sega na kena icocovi. Ko na cakacaka qo, according to the Bible, e tiko na reward. 1 Corinthians 3:8, ia na tamata yadua ena rawata na kena isau me vaka na nona cakacaka. Luke 6:23, dou reki ena siga koya, ka rika ena marau, raica sa levu na kena isau, Vei kemudou mai lomalagi. Vosota. Cakacaka cava ga o cakava tiko, vosota. Tatavaraki, caka senikau, se cakacaka cava, vosota. E tiko na kena isau. Ira na Olympians me ra vakacocovi, ra tereni. Mataka caca, yakavi. O ira na dau qalo, batabata ni wai, mataka caca sa ra lade yani. Baleta ra vinakata tiko na icocovi. Ia o iko kei au, qo ga. Ni sa bula vinaka. Ni sa ciqomi tiko, e sega ni cakacaka levu. Sega sara ni cakacaka levu. Ia kaya na iVola Tabu na cakacaka ya, e tiko na kena icocovi. Dua ka na qase levu vakacegu sa lako. Na icocovi na isala vakaturaga ya. Dou cavuta vaqo o koya. Bau cava tu na nodra isala na hibiscus. Amen. Ka koya na sala ni hibiscus na lako ga na lai ca mai. Amen. Ka koya na sala qo e sini caca rawarawa. Vakasausau mada vua na Kalou. A dua na ka vinaka me rai mai na Kalou, me raici keda ni da vakaisala tu. Baleta na cakacaka oqo e tiko na kena isau. Vakatakila 2:10. Dou gugumatua sara ka yacova na mate, au na solia vei kemudou na isala ni bula. Keitou crusade tiko mai Raiwai, Tusiti, Vukelulu, Lotulevu, Vakaraubuka. Qase ni lotu Kedrayate, qase ni lotu Naqau, qase ni lotu mai Raiwaqa. O ratou oqo, sega ni miss. Tou na uca se draki vinaka. Dou gugumatua sara ka yacova na mate, au na solia vei kemudou na sala ni bula. Gauna sa caka kina na taro ni bula, kaci ni taro ni bula. A rai vaqo na qase Naqau, dua sa lako mai. A tu cake sara me sa lai veituberi. Sa vo ga tolu na kalou se vica qai kila koya. Koya lako mai ya e veiqaravi tiko. Praise the Lord. Dou vatu ya na talo ni veivakalotutaki. So na gauna dou vatu mudra, so na gauna da veidredrevaki mada. Vuki vei koya tu sa vatu na vao, kedaru crusaders. Malamaleka. Malamaleka na crusade. Ra lako mai na tina, ra kau gone mai. Ra kau gone mai. Sa sega na valenibula, sega na vuniwai. Masulaki. Beni ni sini lako mai me masulaki. So ira na sega. Ratou ga na bu, na nau ko ratou tiko ga ya. Ratou ga na marama mai Raiwai, ratou veimasulaki. Kena ikatolu. Na vuna mo vakaokati iko kina. Mo rawa na yalo. Kena vavalagi, you have the ability to do. You don't have to go to USP. You don't have to get the credentials. Vaka veiqaravi tiko na qo na italatala qase, o wate tiko. Vei ratou na vuli tiko mai Australia, ko ratou tiko. Me dua na certificate mo rawa ni lai veiqaravi. Ko qo no certificate. You have the ability to do it. Vakasausau vua na Kalou. Maciu 28:18. Sa solia mai na lewa mai lomalagi kei vuravura taucoko. Mo lako ka tukuna. Dou lako yani ka vakalougatataki ira kece ga, papitaisotaki ira ena yaca i Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Vakatavulici ira me ra kila na veika kece ga kau sa vosa kina vei kemudou. Au na tikotiko ga kei kemudou me yacova na yalayala kei vuravura. Dou lako yani. O ira na ambassador ni ra sa talai vaqo me ra lako yani vanua tani me ra veiqaravi kina. Sa solia tu na authority na turaga peresitedi. Lako yani lai matataki Viti keri. A tu na authority. Koya ni vodo vaqo koya, e yavavala na kuila. O iko vodo vaqo, cava e yavavala? Yavavala beka ga na mita ni taxi driver. iko na ambassador. Ni o vodo vaqo e vavala tu na kuila. Dou lako yani. Authority sa tu qori. E au ni dau talai au, sa kila tu vei au ratou na talatala, ratou na qase, au ni sa dau talai au na qase levu. Me talai au. Vabibi na gauna ni conference, e. Vakatikitiki ga na tamata. Lelevu sa ra vosataki koto, lo Idia, vakatikitiki ga. Qo, qo. Cava ya, dokadoka, qacaqaci ya, sega, e, authority. Oi, toso, oi. Koya, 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 tiko na via sara tu ga qo. Authority, man. Sega tale ni vakasakasaka. Toro sa veitalanoa saka mada. Sega tale saka, na yaca i Jisu, mate mo lako. Kai keda lo na qase levu. Dua nona wavoki valenibula, room number 10. Dua ni sa kila tu room number 10. Nona room na VIP, e? Sega tale vakasoro kakana. O Jisu e mate na kauveilatai. Baleta me boko, sega. O Jisu e mate na kauveilatai. Me boko ni, la, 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 la. VIP davo tu, VIP. Matanitu davo tu. A vaqo e katuba. Ka koya o Inia sara ga. Gauna dole kina mo lako mai tu mo sa tu koya. Ei, ei. Iko, io. Iko lako i kea, Beqa ward, Kadavu ward, lako i kea, levu mo sa lai. Ko na VIP room. Praise the Lord. Authority is given to you. You have been selected to wear the jersey. You are part of God's undefeated team. Go out there and give your best in winning soul. A soli yani qori vei iko na jersey. Iko sa mata timi ni Kalou. Lako yani kea, lai ravuti ira me ra lesu mai. Kena ikava, kena iotioti. Multitudes are dying. Multitudes are dying. O lako se sega, vakaulubale se sega, lelevu sa ra mate tiko. Aisea 61, 1 kei na 2. Sa tu vei au na Yalo i Jiova, ni sa lumuti au ko koya meu vunautaka na kosipeli vei ira na yalomalumalumu, vakabulai ira sa ra musu na yalodra, sereki ira sa ra bobula tu. Proclaim! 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 Vunautaka! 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 The Spirit of the Lord is upon me to proclaim. Sa tu vei au na Yalo i Jiova meu vunautaka. Ko tale vacolata tale dua tale na cakacaka, na nomu nanuma ga vakaiko me caka tale kina na gunu ti. Kua, vunautaka. Aisea 42 tikina e 7 vaka koto oqo. Basuraka na matadra na mataboko. Kauti ira laivi mai valeniveivesu. Kauti ira tale tiko ga mai o ira e tiko na vale buto. Free those who are in dungeon. Dungeon. Vosa na dungeon. Cell. Dua tani, free those who are in prison. Dua tani. Free those who are in dungeon, cell, prison. Ra mai vua na Kalou raici keda. Koya e vesuki. Koya e kavoro. Koya e sereki. Vesu na liga, vesu na yava, yani rai tu mai na Kalou. Qai rai tale mai vaqo o koya. Dungeon. Dungeon. E sega ni raica na tamata. Baleta tamata rai ga dela ni vuravura. Qai rai mai vaqo na Kalou. Na qara. Era vesuki tu kina kaivesu. Dungeon. Qai kaya ko Aisea, o ira tale ga tu na loma ni qara qori, kauti ira levu mai. Kedatou tou rai tiko ga i cake, kedatou tou savusavu tiko ga i cake. Kedatou tou sereki ira tiko ga na vesuki, sereki ira tiko ga na tiko mai valenibula, qo, qo, qo. Kedatou tou caka crusade tiko ga. Lelevu i Viti, e tiko i ra qo. O ira na luveda, era tiko i ra qo. Drugs. Lelevu na kavoro, era tiko i ra qo. Qai vaqo ya na Kalou vei Aisea, Aisea, kakua ni guilecavi ira, era vesu tale tu ga i ra qo. Ka baleta God can solve drugs in Fiji. Because all these drugs are in the dungeon. Ka koya, o ira tale ga qo, dra talevi. Na iubi era buluti tu kina, sereki ira mai. Ke balebale, drugs, God can solve those who are involved in drugs. They are in the dungeon. We didn't realize it. We didn't notice it. We spend more time what's on the surface. But God saw that there are some there. We need people like you to go. O iratou qo era sa, eratou i loma ya. The forgotten ones. You have the ability to free them out. Why? God has given me the authority. Meu tinia. Mataka ni siga edaidai. You have the road map. Vuku, vuku, tuku, tuku, sa mutu na va, you have the road map. Kakua sara tukuna vei au ni sega. Kalou sa solia vei iko na mapi of where they are. Please do it. Mapi sa tu qori. Kakua sara tukuna vei au ni sega. You are holding a ministry map. Your district, your cell, your group, your community. What you are going to do about it? Kila, dua na ka levu tukuna o koya vei Aisea. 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 O i au na Kalou ko buli lomalagi kei vuravura. Io. O i au ga au vosa tiko vei iko. A? O i au na Kalou ko buli lomalagi kei vuravura. Io. O i au ga au vosa tiko vei iko. Now listen. Listen very carefully. Na Kalou ko buli lomalagi kei vuravura. Koya e vosa sara tiko ga qo vei iko. Kevaka o sosovu tiko via moce, e? Moce yani, sosovu yani. Kalou e vosa tiko vei iko. Io. Tou matau ni caka na vunau da sosovu da moce. Moce yani, sosovu yani. O na sega ni lai moce vinaka. The God who created the heaven and the earth. Koya ko vakadabuluti kina na Kalou qo. We don't play church. We don't play church. Don't come and waste time. Koya vakadabula. His presence is so powerful. Au vaqo vei na qase last Sunday. Mai tu cake mai, sa sega ni masu. Stop. Au raica dua na agilosi levu e tu i loma yaco. Dua na agilosi levu e tu. Vaqo koya. Worship. Worship. Guilecava kece na veika kece au kaya. What I'm telling you now before you go home, the God who created the heaven and the earth is speaking to you right now. You got the map? You got the ministry map? Now listen, one day he will question you on this map. Every knee shall bow. Do something about it. Qai tukuna vaqo na Kalou vei Aisea, Aisea, when you go, mo sa vavalagitaka mada ga yani. Isaiah, when you go, the mountains and the hills will sing. Wow! Aisea, ni o sa lako, na ulunivanua kei na veivanua cecere era na lagasere. O cava tu na mataboko ni mataivalu? O cava tu na mataboko ni mataivalu? When you go, the mountain and the hills will sing. Woo! Qai tukuna vaqo o koya vei Aisea, the trees of the field will clap their hands. Sa lai vei? O lai raica mada dua na yalo ya. Vunikau. Category 3. Ulunivanua, lagasere. Lagaseretaki talatala Jese tu ni sa lai sikova e dua na yalo. Ni sa bukila tu ya. Au so na gauna bibi na yagoqu mai vale. Ni tukuni ga mo lai raica e dua na yalo. Niu vodo ga na motoka sa dua tani na ka e yacovi au. Au vaqo ke o davo tu ga, tu lokaloko au sa lai raici Doctor Fong. Baleta ni o davo tu ga. Church, listen. As we go forth to our 60th anniversary, listen. Let's keep the main thing the main thing. Engage yourself to the marketplace. Ta tucake vata. Ta laga na sere qo vua na Kalou. Vakaio va. Io. Io Turaga. Sa i au oqo. Hallelujah. Gauna oti nikua na italatala, e wasea tiko e dua na ka e bibi vua na Kalou. Ya na kena rawai na yalo. Tekivu ni yabaki qo e sova tiko na qase levu na yalona. Ya meda rawa yalo mai. 10 na yalo, dua na wasewase. Sa toso tiko mai na yabaki. Toso tiko na vula. Nikua au vakavinavinaka ni lako na vosa ni Kalou, vakananumi keda tale tiko. Meda rawa yalo. Na ka e bibi vua na Kalou ya. Ke sa bibi vua na Kalou, dodonu me bibi vei iko, bibi vei au. Na taro levu ga meda taroga, vakaevei? Sa rawa tiko na yalo? Mataka nikua na bogi ni noda vakacabori keda tale. Na loma ni rua na vula ga tu qo, Turaga, meu rawa e dua na yalo. Ena maumau na ka kece ga. Noda mai lotu, da lako mai, da lesu tale, sobu vodovodo. Da sega tiko ni vakabula yalo. Eda calata tu e dua na inaki levu ni nona veivakabulai na Kalou vei keda. Nodaru tiko nikua, baleta e dua a taura na gauna me tukuni yalo vei kedaru. Someone took a time me wasei Jisu vei kedaru. Nikua daru sa mai marautaka tu na bula vinaka, cakacaka vinaka, sulu vinaka, vava vinaka. Baleta e dua a taura na nona gauna me tukuni Jisu vei iko vata kei au. Daru sa mai kila tu na vinaka nikua, daru wasei Jisu tale vei. Bogi ni mataka nikua, mataka vinaka meda lako ga mai da mai cabori keda. O na sega ni kaci. Da lako ga mai, Turaga, au sa solia au tale nikua, ni vakayagataki au ga ena loma ni rua na vula oqo, meu rawa lesu e dua na yalo. Nikua na kena mataka, laga tale vakadua vei keda na tale ni sere. Da lako ga mai, Turaga, ni vakayagataki au. Siga nikua, loma ni rua na vula oqo, meu rawa e dua na yalo. Dua ga na yalo. Lesu. Haleluya. Biuta ga na nomu dabedabe. Gole mai. Haleluya. Haleluya. Nomu iwasewase. Nomu cell group. O vei o rawa yalo tiko kina. Haleluya. Haleluya. Da gadreva na Kalou. Da gadreva na nona kaukauwa. Haleluya. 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 Vanua ga o dede tiko kina oqori, laveta ga na ligamu vua na Kalou. Kaya, Turaga, o yau qo. Ni vakayagataki au. Haleluya. In the marketplace. Noqu vanua ni cakacaka. Noqu vuvale. Vanua cava ga lako kina, meu rawa e dua na yalo. Haleluya. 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 Io Turaga. Sa i au oqo. Haleluya. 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 Cabori iko vua na Kalou. Lagata mai na vu ni yalomu. Haleluya. Nomu masu vua na Kalou. Cavuta na domo levu. Sa i au oqo Turaga. Haleluya. Haleluya. Laga masu vua na Kalou ena mataka nikua. Haleluya. Kerea na Kalou me tarai iko tale. Vakaukauwataki iko. Haleluya. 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 O na Kalou, vinaka vakalevu Turaga. Haleluya. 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 Turaga, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu vei ira na gole mai edaidai. Vinaka vakalevu na turaga oya. Vinaka vakalevu na marama oqo. Vinaka vakalevu na cauravou, na goneyalewa. Vei ira na tucake tu ga mai muri oqo, tabarua e cake. Haleluya. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou. Nomuni cakacaka yaco, nomuni vosa edaidai. Keimami sega ni vakaweleweletaka Turaga na dina kei na rarama ni nomuni vosa. Turaga, sega ni ko ni mataboko, ko ni raica na veika keimami cakava ena veisiga. So na gauna Turaga keimami bula ena bula e wele. So na gauna Turaga keimami vakadonui keimami ga vakataki keimami na Kalou. So na gauna Turaga keimami sa vakayacora tu eso na ka e sega tu ni donu vei kemuni, ia vei keimami ni keimami raica Turaga, sa vaka e donu tu vei keimami. O Turaga, ni vosota neimami malumalumu. Ni vosota neimami lecaika. Ni vosoti keimami na Kalou. E keimami vakabibitaka na ka e bibi vei kemuni. So na gauna Turaga sa bibi vei keimami Turaga na ka e mamada vei kemuni. Na ka e sega ni vakabetena na Kalou. Na ka e sega ni kauta mai na bula. Na ka e sega ni vakavuna na kena rawa na yalo. Keimami sa vakabibitaka tu, sa mai bibi kina neimami lako vata kei kemuni na Kalou. Vakabibitaka tu neimami cavuikalawa vata kei kemuni. Daidai Turaga keimami vakatusai keimami me keimami luvata laivi yani Turaga na veika kece, na iusana kece e vakabibitaka tu na ilakolako oqo. Sega ni vakabula yalo. Sega ni rawa na yalo. Ni vosoti keimami na Kalou. Ya na vuna Turaga keimami tu ni cabocabo ni soro oqo. Keimami cabori keimami na Kalou. Sa rairai vinaka tu ga ena matai keimami tu. Rairai vinaka tu ga vakatamata. E sega ni dua na yalo era bula na Kalou. Turaga, oqo neimami masu, keimami sa vakatusai keimami vei kemuni edaidai. Ni vukea neimami malumalumu. Ni vukei keimami Turaga me keimami vakayacora na veika e bibi vei kemuni. Na veika Turaga e rawa ni vakayaco ka, vakabula yalo, vakalesuya na yalo lesu vei kemuni. Nodra bula nomuni tamata, nomuni cauravou, o ira nomuni vada era lako mai edaidai. Keimami cabori keimami vei kemuni Turaga na yago, na yalo, me keimami suai ni nomuni cakacaka. Me rawa ni keimami vakabula yalo me ra lesu vei kemuni. Vei ira era vesuki me ra sereki. Vei ira na mataboko me ra rai. Vei ira na didivara me ra rogo. Vinaka vakalevu sara Turaga ena mataka nikua. Sotava na nodra bula Turaga edaidai. Me ra na suka ke era lako na qaqa. Me ra lesu ke era lako na bolebole, na dei ni yalo, ni ra kila Turaga ni sa rawa ga na bula ena vuku ni vakabauti kemuni. Ni vakaukauwataka nomuni vada, ni vakaukauwataki ira nomuni tamata. Cauravou, na goneyalewa, me ra lesu ke, me ra liga kaukauwa, me ra tamata qaqa, me ra vada qaqa, me ra cauravou, goneyalewa qaqa, ni tutaka nomuni dina kei na nomuni rarama. Vinaka vakalevu nomuni tamata, gusumuni vei keimami. Ni vakalougatataka nona bula, nona vuvale. Me na levu tu ga e wasea, levu e maroroya. Me vakarokorokotaki kina na yacamuni. Vinaka vakalevu Turaga na lotu ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na isoqosoqo lotu vinaka oqo. Vinaka vakalevu Turaga na tatadra sa koto, na kena vakabulai na yalo. O, me rokovi ka laveti na Turaga, ni na cava na yabaki oqo, keimami na rawata kece na yalo na Kalou, 10 na yalo, dua na iwasewase. Ena rawa vakavinaka Turaga. Ni kaya nomuni vosa, sega ena kaukauwa, sega ena qaqa, ena Yalomuni ga. Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Vinaka vakalevu Turaga, rokovi, laveti na yacamuni, keimami masu, keimami vakavinavinaka, sega sara na yaca tani. Ena yaca ga ni Luvemuni ko Jisu, neimami isoro donu ka iVakabula dau loloma dina duadua ga. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Lako tale vakadua vei keda dua tale ni sere ena mataka ni siga edaidai. Vei kemuni na gole cake mai, vakalougatataki kemuni na Turaga ena mataka nikua. Haleluya. Suka tiko vei keda na noda lotu, vakalougatataki keda na Turaga ena mataka vinaka ni siga nikua.